Maimbau kan ini mamak kami nan duduk di pangka ka angku sultan kami maimbau. Sungguh pun angku sultan nan diadang sambah pangana batin kanan rape ujibnya sambah kanan satu. Dicalik rupo dipandang roman duduklah marasuelo rumah labai siu jonjo pangka datang dusana lah gak gontai. Ibarat bajalan lah selape panek ibarat duduklah marasuelo. Naga mencari bule nasa golong pimpinan salang kami juga mamak itu sampai. Mamak kami yang kusutan. Sepanjang penyampaian angku sultan tadi disimak kato di danga bunyi iolah kato nan subananya. Bule aye di pambuluh bule kato di mau pakai. Kok bule lah bisa digolongkan kok pipi lah bisa dilayangkan. Yo meningkek kami setingkek lain. Sakironya kok adoh. Nanta kalang-kalang di matu atau kioki dalam hati. Jauh nampak tuik dijapui ampir nampak tuik di bawah ataupun nan di bawah nampak tuik kita naikan. Sekian kato dari kami. Mamak kami yang kusutan. Sebelumnya kami minta terima kasih kepada nini mamak nan duduk di pangka nan telah menjalankan usu asa 100 sigi. Dapet lah dikitu kato bayo jalan memolah. Hujan nak sekali titik labah nak sekali inggo. Sakiranya ko adoh sanak sudaro kita nan terlambat-lambat di jalan. Kita nanti jo karajo. Sepakai kita tantang itu kusutan. Pulang yang bawa ke angku sultan balik. Sungguh pun angku sultan nan diadang sambah rape papeh jola kepada seluruh nenek mamak kami nan duduk di pangka. Dari singkarak kasan yang baka orang memukik pagi-pagi babasah-basah ke sadonya. Dari ujung lalu ke pangka, dari tengah lalu ke tapi, hendak bainggo joba bateh, hendak basibak joba sisir di lingkungan sambah ke sadonya. Asal usul 100 sigi lah kita jalani bersama. Meningkek kami setingkit lain. Yaitunya tantangan kedatangan kita naik ke rumah gadananku. Tentu basabab mangkok bakarano baujo mangkok papangka. Nak siang bananan bahari nak tarang bananan bak bulan kusutan. Sekian kata dari kami.